Udah dimakan bro. Lupa tadi tarik ini, naruh tripod. Kita coba tarik dulu ya. Tuh, tuh, kita sikat ya. Lepas, macam. Oke, kita coba lagi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Pancacing. Ngeri santapannya tadi bro. Ayo Lut, makan Lut. Bro, lagi bro, diajar lagi bro. Sikat, kena bro, kena. Iya, perlawanan paten. Ush. Iya. Tuh, iya, main bro. Macam. Tarik bro. Beko nih bro. Jauh dia bro. Tarikannya tarikannya bro. Lepas mah. Aduh, lepas.
gede, tarikannya ngeri. Aduh, dibawa ke ini, ke bawah dekat kayu-kayu itu. Kalau dicoba sekarang lagi kayaknya udah nggak mau makan itu. Jadi sabarlah, nanti sabar, kita coba lagi lain waktu ya. Gede, tarikannya ngeri. Tapi dia terus ke bawah. Udah dicoba beko tadi, nggak ngangkat. Pas nariknya lagi udah keburu lepas. Ini juga banyak di sini banyak cangkang, banyak cangkang keong. Jadi disinilah tadi lepasnya nih, dari sini tarik ke situ, masuk ke dalam, lepas. Nanti lah kita coba lagi ya. Paten tarikannya, wih. Nih makannya bro, nih bro, makannya bro, sikat bro. Tripod tinggal pula. Aduh, terpaksa dipegang aja bro. Apa pula nih? Up. Wish, kena bro. Oh kena bro. Apalah nih. Kacau lah bro. Lumayan lah. Daripada ndak bro. Oke, lanjutkan. Ya bro, iya, ngeri tarikannya bro. Wih, tuh, sikat, kena bro, Nggak sempat masang tripod, kena bro. Wih, lumayan bro, tuh. Lumayan lah, ya kan.